Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans le 18 Out, nou demar bilten avek gran tit. En zonm 28 an, Elvis Léopold, in perdi son lavi dan en aksidan yer dan zanmerant Roche Canon, sa i katriyenm aksidan fatal ki lapolis in anrezistre sa lannen. Zenerater ki pou fourni elektrisite La Digue pandan ki kab soumaren ki ti ganny andomaze i ganny repare, in ariv lo sa zil ozordi. Minis Spor e Lamarin i dir ki proze pour separ landrwa pour piblik ek landrwa pour kargo kot por Baie Ste Anne Praslin pe al dapre plan. E Prezidan Faure parmi bann sef deta ek sef gouvernman ki pe asiste 39yenm Some Ordiner Kominote Devlopman Sid Lafrik, SADC, ki pe fer Dar es Salaam, Latanzani. Nou al lo bann detay. En zonm 28 an, Elvis Léopold, ki reste Roche Caiman, in perdi son lavi dan en aksidan yer. Sa ti dan en kolizyon ant en loto Honda ek en moter dan zanmerant Roche Canon. Lapolis in dir ki sa aksidan in ariv ver 10h50 yer swar e i katriyenm aksidan fatal ki zot in anrezistre sa lannen. Sa zonm ki ti drayver sa loto ti ganny sertifye mor kot Sant Lasante Anse Boileau en pe letan apre aksidan. Sa zonm lo moter, li aze 21 an, sorti Anse Royale, ti'n admet dan init swen entansif apre in ganny transfer lo ward. SBC in aprann ki Elvis ti foutboler kot in zwe rol goalkeeper dan plizyer lekip premye divizyon. Byensir, pou annan plis detay lo son parkour dan foutbol, e sa pou dan Nouvel Spor taler avek Ronnie Solin. Zenerater ki pou fourni elektrisite La Digue antretan ki sa kab soumaren ki ti ganny andomaze i ganny repare, in ariv lo sa zil. Bato Vijay ti ariv La Digue avek sa zenerater ver 9h bomaten. Sa zenerater ti ganny transporte dan Goulo, Anse Réunion, landrwa kot i pou ganny enstale. PUC in dir ki i pou bezwen pas en kab elektrik sorti dan Goulo pour al distribye elektrisite partou dan Anse Réunion. PUC in dir ki zot pe ekspekte ki dan de trwa zour sa zenerater i a konmans marse, antretan ki travay i kontinyen lo sa kab andomaze. Pour le moman, PUC i ankor pe enpoz restriksyon lo serten parti La Digue kot zabitan pe ganny elektrisite selman pandan serten peryod letan. E zisteman, lafet La Digue i annan en retonbe pozitiv pour biznes lo sa zil. Toudmenm, sa koupir kouran pandan sa kat dernyen zour in afekte serten biznes. Sak lannen bann dimoun ki vin lafet La Digue, i vwar zot difisil pour ganny en akomodasyon, menm si nou vwar ki i annan nouvo lasanm ki ganny konstri. Sa i zis en legzanp pour montre ki sak lannen, plis dimoun i vin partisip dan lafet Notre-Dame de l'Assomption. La, par egzanp, 3 zour, mon napa lalimyer. Mon touris pe manz dan fernwar. Mon pa kapab servi mon lenz pour lave. Ki mon kapab donn servis en kliyan? Ki mannyer mon kapab sarz en kliyan en bon larzan pour nou kapab viv lo la? Transpor prensipal lo La Digue i bisiklet, e sa osi en biznes ki bokou Digwa in envestir ladan. Bann dimoun ki dan sa biznes i dir ki biznes pe mars byen, menm si zot perdi enn de zot bisiklet, sirtou pandan letan lafet La Digue. Carl Mills, en biznesmenn ki'n byen etabli lo zil, avek plizyer biznes, tel konman guest house, restoran, zis pour nonm de. Lo kote mon biznes, i pa'n tro bon, an term ki kliyantel ki pe vin Sesel ozordi napa spending power. So, mon war ki sa nivo biznes ki mwan mon ladan, i pa vreman bon. So, i en pe dezapwentan lo mon kote. Sa problenm kouran vreman dezapwentan. Dezapwentan dan lesans ki nou santi nou tousel. Nou pa'n war Minis Tourism, nou pa'n war okenn dimoun dan gouvernman, nou'n ganny abize ek kliyan, zot pe threaten nou refunds, pe threaten nou pour met bann move komanter pour La Digue, pour Sesel, e vreman in afekte nou badly, badly, badly. Selman i domaz, mon ava petet profit sa sans pour mon kapab dir ki bann pti move sans i tonm dan nou kote dan sa letan la. Par egzanp, sa problenm koupir kouran ki pe afekte nou en kantite. Nou plen, kliyan pe demann refund, kliyan pe check out avan ler. I vreman konmsi i vin en lenkonvenyan pour nou. Minis responsab pour tourizm, Didier Doglé, i dir ki PUC i merit rod fason pour ki sa problenm i ganny minimize. E mon krwar an zeneral, i en keksoz ki nou bezwen konpran, pour dir in arive, i pa en keksoz ki nou swete i arive. Me omwen ler bann keksoz parey i arive, se ki enportan, se ki pli vit posib, sa lorganizasyon, dan sa ka PUC, i devret fer son mye pli vit posib pour fer sir pour dir tou keksoz i ganny remet dan bann kondisyon parey i devret ete. Apre, dezyenm keksoz, se ki nou bezwen vwar dan lefitir ki mannyer ki nou kapab mitigate sa bann zafer de fason pour li pa ariv ankor, akoz se sa ki koz sa bann difikilte. E nou konpran pour dir bann guest in vin isi, zot in vin isi pour vin vakans, pour enjoy, e ler i annan bann sitiasyon kot kouran, e kouran i kle. Akoz san kouran napa nanryen, lezot keksoz pa marse. Pour dir, i definitivman i pou annan en lenpak lo kalite vakans ki sa bann touris i kapab pase isi. E definitivman zot pou konplent avek bann kliyan e i annan ki pli sansib, posibleman zot pou cancel zot sezour e zot pou bouze pour al lezot landrwa. Proze pour separ landrwa pour piblik ek landrwa pour kargo kot por Baie Ste Anne Praslin pe al dapre plan. Minis pour Tourizm, Laviasyon Sivil, Por ek Lamarin, Didier Doglé, in dir sa apre en vizit ki in fer kot sa por sa semenn. Konstriksyon in byen avanse pour proze pour separ landrwa pour piblik ek landrwa pour kargo kot por Baie Ste Anne Praslin. Minis responsab pour por, Didier Doglé, ti pe regard en pe progre sa proze. Nou tre satisfe akoz progre i kler pour dir sa proze pe al dapre plan. E the target se ki at the end of, lafen Oktob, proze pou'n fini ganny fer. E la mon'n vini, piling in fini konplete, zot pe met bann defans an beton avek lasose. E i kler, zot in dir mwan pour dir, dapre zot plan, zot vreman on target. So, e tou bann lezot materyo ki zot bezwen pour konplet sa proze, i deza lo Praslin. So, zot pa ekspekte okenn retar dan okenn fason dan konplisyon proze. Minis Doglé ti pe fer sa vizit ansanm avek direkter proze Lotorite Por, konsiltan sa proze, e osi Sef Egzekitif Lotorite Por, Ronnie Brutus. Nou pa'n rankontre bokou defi akoz nou'n plan li well in advance. Ti annan en pe siltation o bor kot nou ti pe konstri e sa pe ganny sort out. Annefe, nou satisfe mannyer travay in deroule e nou napa bokou kontrent ziska prezan. Sa proze in kout anviron 18 milyon roupi. Annefe, dapre Lotorite Por, sa proze i enkli sa bout por selman e ki bann diferan lenfrastriktir tel ki landrwa pour kliyan pou ganny konstri apre. Pandan son vizit Praslin, Minis Doglé in osi pas kot Lotorite Laviasyon Sivil lo Erport Amitié e osi serten lotel. En group 31 profesyonnel ki travay dan Park Marin Nasyonal, sorti La Tanzanie, Kenya e osi Sesel, in aprann plis lo bann stratezi pour pli byen zer park maren e kolekte lenformasyon. Sa latelye in ganny organize par Lotorite Park Marin Nasyonal an kolaborasyon avek Smart Seas Network, ki en group lotorite ki konpri bann serser ek manager ki zer bann park maren dan was Losean Endyen, ki pe lite pour fer sir ki bann lotorite park maren i travay dan benefis zabitan ek lanatir dan larezyon. I annan diferan aktivite ki deroule dan en park maren, kot bann zofisye i sirvey bann lespes proteze, parey torti, ek zot bann aktivite, sirvey lerozyon lo lakot, mentenir park maren dan en bon leta, zot fer sir ki kliyan respekte lareg e zot osi kolekte reveni. Denise Quatre i en zofisye ki fer sirveyans dan Park Maren Sainte Anne. I parmi en group 31 profesyonnel sorti Sesel, La Tanzanie e Kenya ki travay dan park maren ki pe swiv formasyon lo bann meyer fason pour zer park maren. Training li, i pa al bokou lo bann laliny kote ilegal, me selman bann fason ki mannyer nou pou apros sa bann sitiasyon, pour ed nou ki mannyer nou pou better decide, ki mannyer nou pou pran bann desizyon kot pa pou afekte toulede kote. E osi pour angaz nou atraver bann monitoring dan nou park osi. So, atraver sa training, letan mon fini, mon ekspekte ki mon konesans i ava grandi atraver an servi bann bon fason ki mon kapab servi, met mon louvraz en pe pli profesyonnel. Sa latelye in ganny organize par Lotorite Park Maren Nasyonal an kolaborasyon avek Smart Seas Network, ki en group lotorite ki konpri bann serser ek managers ki zer bann park maren dan was Losean Endyen, ki pe lite pour fer sir ki bann lotorite park maren i travay dan benefis zabitan ek lanatir dan larezyon. Fasilitater sa formasyon, Dokter Jennifer O'Leary, i osi kreater progranm Strategic Adaptive Management, en sistenm ki servi pour edik sa bann profesyonnel lo zestyon park maren. Sesel ti konmans servi sa progranm an 2016. Strategic adaptive management is a tool, and it's about knowing where you want to get to, so having very clear objectives that you're trying to reach as a marine park, and then using science to help you understand how you're doing. And so the marine parks go out and they collect data and they assess, are we really achieving the things we want to achieve? What does our coral cover look like? How much poaching do we have? What are our fish populations like? And then they use that information to make strategic decisions about what they can do as managers to improve the parks and make sure that these parks are delivering for the people of Seychelles, for example. Latanzani, depi 2016, zot pe servi progranm Strategic Adaptive Management. E an se moman, tou park maren Latanzani pe ganny zere an servan sa progranm. Community together with staff have been engaged in data collection and they have been knowing their environment very well compared to the time when we didn't involve the SAM program, Strategic Adaptive Management Program. So this is a big opportunity to us to improve our data collection program, our monitoring, and also the way we adapt the program for the strategic group. Gardyen senior kot Park Maren Mombasa, Kenya, John Wambo, i dir ki Kenya ti enplimant Strategic Adaptive Management an 2009. Menm sa, i dir ki zot pe rankontre serten defi ki i swete adrese ler i retourn Kenya, sirtou an sa ki konsern partisipasyon kominote. But now we want to involve the communities because most of the time they are the ones who, for example, the fishermen, they do poor fishing methods, for, like beach seine, which destroys the corals and at the end of the day affects the fish catch. Tou le trwa pei partisipan i ekspekte enplimant sa ki zot in aprann pour pli byen zer zot park maren e pran bann bon desizyon ki a enfliyans polisi a lavenir. Konsey Nasyonal Lazenes ansanm avek lezot partner in ozordi organiz plizyer aktivite kot zot pe fer bann aksyon labonte e travay volonter kot lakour bann dimoun aze atraver pei. Bann travayer kot Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, ti parmi bann ki'n pran par osi, byen ki en douzenn zenn sorti kot Vilaz Prezidan. Bomaten, zot ti kot lakour bann dimoun aze Plaisance. Sa aktivite i form parti selebrasyon Festival Lazenes. Depi byen bomaten, en dizenn travayer Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, ti pe fer travay volonter, kot zot ti pe met en nouvo kous lapentir kot landrwa kot bann dimoun aze i rankontre pour sosyalize kot rezidans bann dimoun aze Plaisance. Sa bann dimoun ti'n zwenn avek Konsey Nasyonal Lazenes, SNYC, pour selebre Festival Lazenes e pour fer bann zes bonn volonte anver bann dimoun aze. Parey term i dir, nou pe rann kominote. Nou pe zis eksprim nou gratitid anver bann dimoun aze ki'n la pour ed lasosyete depi dan lepase ziska ozordi. Zis nou pe fer sa pti zes, a dir charitab pour zot, pour montre zot nou lapresyasyon pour tou bann keksoz ki zot in fer dan lepase pour nou ziska ozordi. Ti osi annan en douzenn zenn sorti kot Vilaz Prezidan ki ti vin enterakte avek bann rezidan lakour bann dimoun aze. Madanm Jane Lee e Msye Harry Fanny ki reste laba, i dir zot byen kontan ki bann zenn in fer bann tel vizit kot zot. Mwan depi konmsi mon'n antre isi, i annan ziska sa, i annan isi la 2 an. Me mon pa ankor konmsi vwar zenn vini. La prezan, konmsi ozordi ki mon vwar sa de trwa zanfan konmsi. E bann aktivite koumsa, ou ti a kontan konmsi i ganny fer pli souvan osi? Kontan, wi, wi. Akoz isi, konnen ou tousel, ou boring. Boring en kantite. Mon kontan ler mon trouv bann zenn i pase, me ou pa trouv zot. Konmsi sa i ti a soulaz zot, dir be get sa bann manrmay, zot zenn, zot nobou pase, vin war sa ki aze. Ou pa trouve zot pa vini, pou koz zot, pou donn zot en pe lavi, ki mannyer zot pou kontinyen lavi parey ou'n pase. Mannyer ou'n travay, mannyer ou'n senpati. Ou konpran? Ou ti a donn zot sa pwennvi. Be zot pa pase, ou pa war zot. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Lazenes, Penny Belmont, i dir zot swete organiz vizit kot bann dimoun aze en pe pli souvan, pa zis ler i annan festival lazenes. Sa de semenn i form par nou Youth Festival. E dan nou progranm, nou'n entrodwir en bout kot i dir Act of Kindness, kot nou annan sa lesanz bann zenn avek bann dimoun aze, kot nou montre bann zenn pour apresye nou bann dimoun pli aze, epi anmenn sa volontarya kot nou ti vini lontan, nou ti ede, kot nou ti travay avek bann dimoun pli aze e ed zot. E ler ou war pour dir bann zenn i enterakte avek bann dimoun en pti pe pli a laz, konmsi eski ou war i annan keksoz zot benefisye avek? Ou konnen, annan de ler sa bann zistwar ki zot rakont sa bann zenn, lavi i fer sa bann zenn realize ki sa ki nou annan, ki sa ki nou bezwen apresye, ki nou pa pe apresye. E pour mwan i fantastik. Sa rankont avek bann dimoun aze pe osi fer par lezot group zenn kot lezot rezidans bann dimoun aze. Zis avan nou pran en poz, i annan parti US ki'n dir ki sa rankont ki ti fer yer pour Komite Egzekitif Parti United Seychelles ti vote pour rekomande ki Kongre i aprouv kandidatir Danny Faure konman kandida US dan prosen eleksyon prezidansyel ti fer kot Maison du Peuple e non pa lasal konferans parey nou ti dir yer. E sa ti en rankont Komite Egzekitif Nasyonal parti. Par kont, parti US in osi dir dan en kominike ki 33yenm kongre sa parti ki pou fer le 24 sa mwan pou fer dan lasal STC. Sa se akoz i pa'n reisi ganny auditorium kot ICCS ki'n fini boukte avek en lot keksoz sa zour. Manm piblik pou nepli ganny akse avek sa sours delo Kasdan Sans Souci si salte i kontinyen ganny zete kot sa sours. Departman Lanvironnman pe pran plizyer mezir pour sansibiliz dimoun pour pa zet salte dan sa landrwa. I dir ki si i kontinyen, zot pou bezwen pran mezir pli serye. Kasdan i en zoli landrwa ranpli avek verdir, avek en zoli sours delo fre ki bokou dimoun i kontan anmase pour bwar. Malerezman, apre ki serten i ranmas delo, zot les deryer zot bann salte. I pa selman vilen pour lanvironnman, me i osi kree en danze pour lasante. Minister Lasante i dir ki moustik denge i atire par bann tel lanvironnman. En pe lannen deza nou pe tande pour dir denge deor, e bann salte ki nou pe gete prensipalman bann bout boutey, bann plastik, ouswa bann resipyan ki kapab anmas delo e gard delo ladan. E sa i bann landrwa kot moustik i kontan pour li ponn e pour li reprodwir. I pa fer premye fwa ki sa landrwa i ganny trouve dan en tel leta. 2 an pase kot ti annan sa sitiasyon kot nou ti netwaye, ki nou ti kontrakter ti fer netwaye, e Minister Lanvironnman ti peye. Kot nou ti fini netwaye, menm ti'n met en board, pa zet salte lo ros la, kot ou war i paret ki sa board in ganny tire. Minister Lasante ti'n osi met en lansenny mwens ki 1 an pase pour sansibiliz dimoun ki servi delo kot sa sours. Me ozordi, sa lansenny i nepli la. A sa moman la, nou pou fer ankor en one-off cleaning, me si dimoun i kontinyen zet salte la, mon krwar nou bezwen rod alternativ. Lot kote semen, ou war i en landrwa en pe difisil, i en landrwa dan gliswar, en pe difisil pour al met en board, e se sa nou ti mazin met li la kot once ki ou vin met delo, ou pou war sa board la. Me nou a esey met en lot kote semen osi. Departman Lanvironnman pou osi konmans fer patrol regilye pour fer sir ki dimoun i gard sa landrwa prop. I en lofans anba lalwa pour zet salte dan landrwa piblik. Okenn dimoun ki ganny trouve pe zet salte i kapab ganny prosekite. Upon conviction, Ankour, kapab kondann pa pli ba ki 5,000 roupi, en lamann 5,000 roupi, e pa pli o ki 100,000 roupi. E osi kapab ganny anvoye 2 an prizon, ouswa sa fine avek prizon ansanm. Donk sa i enportan. Me apre i dir osi ki sa zofisye i annan en lot opsyon, ou kapab issue sa dimoun en fixed penalty 500 roupi pour sa litters. Me selman parey mon war, bann dimoun, parey bann litters koumsa, bann dimoun si i ganny war, mon krwar en fixed penalty 500 roupi, nou pa pe konsider li, nou konsider met sa dimoun ankour ki lakour a deside. Msye Freminot i dir si salte i kontinyen ganny zete dan sa landrwa, zot pou anpes dimoun servi sa sours. E menm si fodre nou cancel sa delo, nou bezwen cancel, mon konnen i en delo ki bokou dimoun i servi, me selman i annan en pti minorite ki paretman ki zot pe mal servi li, e nou konnen ki pou dir mazorite dimoun pou ganny afekte, me nou pe gete ki opsyon ki nou pou pran, me selman nou napa lot alternativ, se rod en fason pour nou kapab sey anpes sa lensidan parey kontinyen. Enn bann dimoun ki anmas delo regilyerman kot sa sours, i eksplike koman ki sa pou afekte li. Fransman, mon pa dakor ditou. Ledikasyon bann dimoun ki vin obor bann sours delo, met prezerv bann sours delo, zot menm zot. I pa bokou. Mon napa en garanti avek sa desalinasyon. Kot mon reste laba, kot Maya, desalinasyon i la pros. E nou bann dimoun ki paski ganny premye sa delo. Manm piblik i ganny ankouraze pour bwi sa delo avan zot bwar. At least sa i ava asire ki ou pe pran en mezir prekosyon, ki si i annan okenn bakteri ladan, ou konnen pe ganny touye. Kekfwa dimoun ava dir, be sa sours kot i sorti, napa lakaz, be i dan lanatir, i annan zannimo, i annan tou sort kalite zannimo, zannimo i pas lasel, e zot kapab pe fer sa dan sa delo. I annan zannimo ki mor dan lanvironnman, sa ki dir ou pli o, napa en tang, ouswa nenport kwa ki'n mor dan sa delo, nou pa pou zanmen konnen. Kasdan Sans Souci, ki tonm anba proteksyon Lotorite Park Nasyonal, i en lafore ki annan plant ek zannimo andemik. Departman Lanvironnman i dir i pou fer sir ki sa landrwa i toultan ganny proteze. E avek sa nou ariv lafen sa bilten, nou revwar bann gran tit. En zonm 28 an, Elvis Léopold, in perdi son lavi dan en aksidan yer dan zanmirant Roche Canon. Sa i katriyenm aksidan fatal ki lapolis in anrezistre sa lannen. Zenerater ki pou fourni elektrisite La Digue, antretan ki sa kab soumaren ki ti ganny domaze i ganny repare, in ariv lo sa zil bomaten. Proze pour separ landrwa pour piblik ek landrwa pour kargo kot por Baie Ste Anne Praslin pe al dapre plan, dapre Minis Por e Lamarin. E Prezidan Danny Faure parmi bann sef deta e sef gouvernman ki pe asiste 39yenm some ordiner Komite Kominote Devlopman Sid Afrik, SADC, ki pe fer Dar es Salaam, Latanzani. E avek sa, nou termin sa bilten nouvel pour tanto. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.